Czy słyszałyście o takiej rybie jak świetlik? To najliczniej występujące ryby na Ziemi. Ocean jest zdominowany przez małe ryby, które wielokrotnie przewyższają swoją liczebnością większe gatunki. Taki świetlik w każdej chwili może paść ofiarą drapieżnej większej ryby. Gdy ławica świetlików została zauważona przez łososia, szybko stało się nieuniknione. Kilka ryb zostało połkniętych przez drapieżnika żywcem. W środku łososia, jeszcze żywe, stopniowo duszą się z braku tlenu, aż w końcu umierają. Taki to jest nieszczęsny los trylionów małych rybek, często jeszcze rybich dzieci. Czy wiecie, że ryby rozmnażają się na tak masową skalę, że z ich potomstwa dorosłości dożywa zaledwie kilka procent? Resztę spotyka marny los. Ta na przykład ryba umiera z powodu śmiertelnej choroby. Ze wszystkich ryb na świecie najwięcej jaj składa słynna ryba samogłów, aż do 300 milionów jaj w jednym lęgu. Nie wiem, czy te nieliczne samogłowy, które dożyją dorosłości, można nazwać szczęśliwcami. Często padają ofiarą lwów morskich, które odgryzają kawałki ciała jeszcze żywych samogłowów, na przykład płetwy. Choć niektórzy internauci pocieszają ludzi przejętych losem samogłowów, twierdząc, że rzekomo ryba ta nie czuje bólu. Nie wiem, ale wydaje się, że powolne dogorywanie na dnie oceanu, nie mogąc się ruszyć bez swoich płetw, jest straszne, nawet jeśli nie czuje się bólu. Pasożytnictwo również jest przerażające. Na przykład ta kulka na dolnej części ciała kraba to pasożyt, który kontroluje jego umysł. Między innymi prowokuje go do zachowań typowych dla samicy. Kastruje go oraz powstrzymuje wzrost i linienie. Pasożyty potrafią utrudniać życie swoich ofiar na najróżniejsze sposoby. Przykładowo pewien gatunek atakujący żaby powoduje, że rosną im dodatkowe nogi, co przeszkadza żabom w poruszaniu się. Wiele pasożytów zamienia swoich żywicieli w zombie. Ten ślimak padł ofiarą pasożyta z rodzaju Leucochloridium. Pasożytnicza przywra zajmuje czułki ślimaka, oślepia go i manipuluje jego zachowaniem. Możesz pomyśleć, ale takie małe żyjątko jak ślimak niewiele odczuwa. Możliwe, ale pomyśl, że liczba takich małych zwierząt na Ziemi jest miliony razy większa niż populacja ludzi, więc ich zsumowane cierpienie może być nawet większe niż całe cierpienie doświadczane przez gatunek ludzki. Czy nie jest to fascynujące, że ziemianie to w większości insekty, zooplankton i mięczaki?